Tere! Selles videos vaatame, kuidas tekib kiir. Siin on mul lõik AB ja lõik K. Nüüd pikendame sirglõike üle ühe otspunkti. Siin me pikendasime sirglõike paremale poole ja nii tekis mul kiir AB ja kiir A. Kiir tekibki lõigu pikendamisel üle ühe otspunkti. Me võime sirglõike pikendada ka vasakule poole. Nüüd tekis mul kiir BA ja kiir A. Kiire pikkust ei ole võimalik mõõta, sest sirglõiku saab pikendada üle ühe otspunkti lõpmatult kaugele. Need kõik ongi kiired.